Bag there for you from Nurse Jackie from the USA. Send that bag for you. So you can tell Nurse Jackie thank you. Thank you, Nurse Jackie. May the good, good Lord bless and keep and take care of you. So Shanette, you wanna thank the extended family, thank them for your bag? Yeah, thank you very much. I hope this big bag carries you well, this family and your family. If you don't have a family, it's still okay. We're still having love. A bag here for you from Nurse Jackie. You know the nurse never leave you out. That is from Nurse Jackie. Maybe. Respect. You know, Nurse Jackie, thank you. Yeah. Where the foot dem? Okay, you not gonna, where? I want to talk to you. And put them on the next wheelchair. Alright, everything good. Yeah, man, bro. Cut the millions. Super circle for my own, yeah? Yeah, yeah, bro. Come out of the way. The day is done. I said, walk out, day is done. Find a new boyfriend. Hey. Yes. Yeah, lock. The old bone, yeah. Oh. Jesus, who could it be but you, Heavenly Father? Thank you, Jesus, for these people who come and support me, Lord. Thank you, Father. May your storeroom may never empty. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Alright guys, I'm back here at the night market. You know, I'm back at the night market. So you know the thing goes, you have to come here to get that vegan special. Yo, bro. Kidnapper, bro. Alright. Yeah, so. Yeah, man. Yes, sir. Hello, blessing. Yeah, man, so you know, have to come get something veganish to eat. Boy, you really have to park far on this road because look on the road, there's no parking space. So you literally have to park from a distance and just walk the rest of it when it comes to night market. The street is block, block, block. You know? The street is block when it comes to night market. So, here again. Doubles. I wanna try some doubles. You know I love Trini doubles, so I have to get my Trini doubles. Give thanks. Give thanks. Big up. Yes. Where you from? Jamaica Park. You see me on your phone? Which one of the phone? Samsung, iPhone? No, you go see yourself on your phone too. Hey, which one of the phone you see yourself on? No, you're okay, man. Bye-bye. Take care. Good work you're doing. Thank you. Awesome. All right. Come to the vegan spot. Ah, my general. Man, that's fire, man. Honorable, honorable. Kill the devil, no man, but leave Lucifer alone. Aye, fire. Burn mi. Burn. Woi. So what's going on over here? You have my thing tonight? Oh, looking good, right? Hey, how you doing? I talked to you earlier and I see you today. I see we were speaking earlier and I now see us now. We have doubles? Yeah. That's what I'm gonna have as well too. Which one is that one? I don't know, but they said they have green plum sauce in it. Usually it's tamarind, but yeah. Got chickpea? Yeah, yeah, yeah. You got meat inside that one? No, man, I'm vegan. I'm just like you. I'm pescatarian, no. Guys, I'm pescatarian. She is vegan. I'm thinking about going back. Yeah? To a pescatarian? Yeah, I was like for 7 years. So you're missing some seafood, right? You know, I only ate fish. I didn't eat like shrimp and seafood. Yeah, but like that's the only seafood like I had. So like, yeah. I'm not really missing it, but I'm just like I can't bother to like count in protein. Yeah, because imagine I was a vegan. Yeah. I say, you know what? I need to just get to the seafood life, you know? It wasn't easy, though. It wasn't easy. Yeah, Ro is coming here for seeing him. Yeah, he's here. Ro. Which is basically just a barrier, like, I want doubles. So guys, you know, I have to have my doubles, and then I have to have something over there. Ah, maybe if my friends are going to Ladies, I'll have a ride. Ladies Love Reggae. I'll have a ride back home. Yeah, I just need a ride back home. What I tell you, doubles. Doubles. Yeah. It's the best thing. It's the best thing. I'm gonna go Sunrise Cafe, but I'm gonna get a doubles first. Oh, okay. Get a little appetizer. Let me run round. Yeah, it's nice to see you. There, man. Yeah, man. Soon, like in a 5 minutes, 'cause I've been here for. Can I have a doubles, please? She can't be found, and she's not the one who betrayed and must come back and see. Yeah. Huh? Yeah, shada beni, put more shada beni. Yeah. And what's the next one? Chutney, yeah. Already? You want pepper? Yes, you want pepper. Hi! A lot? No, don't burn me up. Yeah. Don't burn me up. Here you go. Thank you very much. There you go. So this is my appetizer. My appetizer. Not appetizer. Appetizer. Ro, you get what you getting? Hold on, man. Yeah, get the change. Hold on. Ready for me, you know? Doubles make you dance. Easy, take it easy. The doubles make you dance. Easy, take it easy. The double make you dance. I love my Trini doubles, boy. Big up to all my Trini people. Big up to all my Trini lovers. I am the Trini lovers, the W. Yo, big up yuhself, man. Let me teach you something. There's no race of white. Hey, your accent surprised me. Yeah. Yeah, I spend a lot of time. Here. Yeah. Class. You love it here. You have race. Black, live here partially. Not a race. Negril. No. Bull Bay. Bull Bay. Okay. 9 Mile. No, 8 Mile. 8 Mile. I don't go 9 Mile, bro. I'm a YouTuber. Yeah, yeah, we see. Yeah. Keen life in Jamaica. See the surfing? Yeah. I can tell. Yeah. Yeah. I can tell. You look like a surfer. Yeah, yeah. Yeah? So how much you like Jamaica, man? Bro, it's like, I try to spend as much time. Like, I spend roughly half year in Jamaica, yeah, and half year outside of Jamaica. So how you develop that accent, though? Been practicing? It's more that all my friends are mostly Jamaican. Jamaican. Yeah, and it's, okay. I just go surf with them and work with them. It's a video. Yeah, yeah. You know. That's it. All right. Yeah. Yeah. So it's just, since they are speaking in Patois mostly, it's like I pick it up. Okay. It's more, I feel, because English is my second language, you know. Yeah, yeah. It's like back in school, yeah, I would be very, like, precise with my pronunciation, like, the level of English would be very high. Okay. But now I get lazy. Yeah, yes. Big up. Which country you from? Sweden. Sweden? Yeah. Okay, Zlatan. Right. Zlatan Ibrahimovic. He's my baller still, yeah, you know? Yeah. You play football? Yeah, but I don't like Zlatan. Oh, you don't like him? No, man, Zlatan is a big traitor. Because from my city is where Zlatan used to play when he was coming up. And, yeah, it's me who really set up Zlatan to, yeah, go to Barcelona, to go to PSG, like, to go to Milan, like, to go to all these places. You go to Man U. Yeah, it's like Malmö, my town. It's like, it's we who set him up. Yeah. And when he come back from America to go play football in Sweden, yeah, he go to play for our rivals in the capital. Whoa. So it's like we say problem. Yeah. So you good at football? Ah, yeah. Ah, Raggedy. One Raggedy. Dem nah hear. So wait, so what yuh have for me? Dem nah hear wah gwaan, Raggedy. We're gonna go to the little hikey thing. Dem nah hear wah gwaan. Look where you want. They don't have the tamarind weh, weh, weh. We have a tamarind, a guava. A guava. We have now? Chickpea. Guava, chickpea. Guava, chickpea. Yeah. 12, 12. 12. Yeah. Guava, chickpea. We have guava, chickpea, ackee with banana strips. We have cowpeas and lentil in coconut sauce. We have pumpkin, callaloo rice, you know. This is the guava. Guava, chickpea, that. Also a chickpeas. Alright, so let me try that then now. With the rice. We have fresh plantain and fried breadfruit. Ah, you know what? No, leave the rice. Let me have the fresh plantain and the breadfruit. With the next three, right? Yeah. Bro, you set? You well set, bro. Okay. Get a conch soup for protein. What kind of soup? Conch. Conch. Yeah. And I get the breadfruit. I get the ackee fried plantain strip, the lentil stew, the rice, the vegetable, yeah, and the plantain. Plantain. Yeah. And then from this bredrin, I get some breakfast food. This kind of scramble some egg with this. In the morning. I have breakfast food. Drop this in the air fryer. I mean, some scrambled egg that I go buy. Yeah. Right? This dinner. Ah, yeah, good. Good. Alright, I'm waiting on mine now, you know? I think I might skip the rice. Oh, yeah, you said you doing the Yeah. That brown rice? Yeah. Just put one spoon. That's the, what you call it? Lentil. Lentil. And cowpeas, coconut sauce. Ackee. Alright, that good. All the wine, she come inna mi, and I go like she big and she broad. I woulda do it, yo. Bad man, bad man style, yeah. Yeah, man. I want this collection. Oh, this black. Can't miss out nothing. Most I call the eye. Man, presentation out of this world. Well set, proper set, ready to take away. That is that. Jeez. Beautiful. Beautiful. Out of the world, it's out of the world. You want a bag? Yes, please. Yes, please. Grab a bag. You don't want a bag, General? Grab a belch. What kind of flavor you have over here? Yeah, man, mi have the pine and passion, mi have pine and ginger, mi have June plum with lemon ginger passion. Mi have the beetroot. Pine and passion? Yeah, give me a pine and passion. Pine and passion. Pine and passion. You got juice already? Pine and passion. I mean, tell you to come up here? See it on the vlog. Wow. So say, you know, I have to. I have to, right? Yeah, man, I work closely with your people. I'm a social worker, so we go a lot in your area, outside, Okay. everywhere. So you kind of open up people for us to see some of the issues too that are happening. Yes. And thank you so much for passing through, you know. Yeah, man. So, That's very inspiring. Here, so we're going around here, so it's a surprise because I thought I was going to sleep. But Okay. I just come out. Yeah. All right. All right. You hear that, Rose, because of she see it on the program while she come up here. You know? That's good. Yeah. Yeah, man, it's active, man. Grab a belch. Yes, sir. Oh, see another one there. Next week, mi get another one. Yeah, man. Yes, sir. So, mi could walk that way and come over. All right. All right, cool, cool, cool. Cool, brother. Yeah. Japan. Yeah, Japan. All right. Respect, man. Pow, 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 pow. All right. Whoa. You good? All right, all right. Me too, me too. I'm just walking around. Yeah, I just came for food. Alright, guys, so I got my food. You know, literally, I was sitting and eat, but this time I'm gonna go home to eat this one. You know, not gonna sit and eat this time. Well, hello, how are you? How is it like treating you on your side of town? On your side of town. Well, hello, how are you? How is it like treating you on your side of town? On your side of town. Alright guys, so I'm going home to have my food, you know, and then do some editing. So it's nice for that lady and her aunt and that next person to say I'm the one that make them literally come to the night market, you know, so that is good. You know, so that's, we're Jamaicans, you know, we're not even only Jamaicans, you know, we are one. We're supposed to help out each other in any way we can, you know. I promote my country, I love my country, and I promote my people, I love my people, so that's how it goes, man. Each one teach one, you know. It's nothing but love and love alone. So guys, I have to make a hell of a walk to go to my car because the place is that packed. But too bad, I cannot stay long for tonight. I have to go a mi yard. So guys, so stay tuned. Remember, like the video, put the thumbs up, subscribe if you haven't subscribed, and big up yourself. Keep the life in Jamaica. Dream team, one team. Zeet. Ah, see it deh. Rasta Jack's right in time. You're the first on the block. Yes. You're the first. Well, guys, we just reach here in Trench Town. And you know, Jaxie is the only man here right now. Fresh off of the work, right? Everybody, everyone is on the road right now. Everyone is on the road. Place is dead. Well, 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 guys, welcome, welcome to Life in Jamaica. You know we're there. You know what? I wanna take a wheelchair up by the lady up by Jungle. Yeah. Remember that? Did you the time? No, no. She said she want a wheelchair, so she got a wheelchair. But no boom reach yet. I go call dem and see. Oh, Chef and the rest of the lads dem, everyone is on the road. Trench Town dead. When the sun is out, the place is dead. Dead, dead, dead. When the sun is out and no one's here, this is how Trench Town looks like. Yeah. Clean like whistle. Clean, your body super clean. It's like everybody gone missing. Yeah. Yeah, everybody gone missing. Yeah. Clean like whistle. One ragga. Weh seh, di roots drum dis? Bass drum. Oh, bass drum. Yeah. Dis one bass work. I did a studio up on di top deh. Where? On First Street deh. First Street. Oh, dat First Street deh, dat side deh. Go Golding side. Yeah, yeah. But inna di open land? Nah, man. Pon di side and weh Golding, yuh know. Okay. Brian Gold a build it. Brian Gold. Who dem Brian Gold? Hey, big artist, man. Watch it, man, yuh bash up. Brian Gold, a which song him sing? Hey, sexy lady. Man, Shaggy, man. Man, Shaggy. Brian and Tony Gold. Yeah, man, yeah. Tall P. One genius, yuh know. Tall P. Brian and Tony Gold. Two, three, see dem Shaggy and Shaggy, dem sing di song weh name Hey Sexy Lady. Okay, yeah. But Brian is a youth weh Dennis Brown, dem man deh do vocal. Oh, okay. Whole heap a music him do vocal pon. Yeah. And some a Buju Banton tune and some a Marley dem tune. Di biggest vocalist inna Jamaica, man. Brian. So come to di studio up by Fifth Street, over by di center. Dat a when fi youth up deh so name, weh name? Yuh know, him sing, a Kid and Play time, man. Oh, nuh Kid and Play. Him a talk, wait, him a talk, and a youth, him get di song weh deh, man. Forgot weh him name, through a long time I don't see him. Yeah. Yeah. She nah let go. She nah let go down. I feel. Oh, so Boom just arrive here. Boom. Bwoy, yuh a go live long. Yeah, man. Time mi a pay people seh, yuh hear mi, mi just a call long a school. So up deh mi a go yah now. Not deh from morning, no, but dem a weh need it and mi need dem piece a prop deh fi go lock up outside. Oh, Lance him name, man, Lance. Yeah. Lance. Yeah, man, di right name yuh call. A long time mi nuh see dat youth deh. A country him deh, man. I think a country him deh. Whoa, deh pon di head. A country him deh, man. Come back a countryside. So how far di studio reach now? Eh? How far di studio reach? A decking mi deh, man. A deh a stone, a steel mi a tie up di decking, man. Okay. So a just water system mi a try put in place at di same time. Is dat community studio? Or yuh haffi pay? Nah, man, yuh know, Brian Gold and Gideon, man. Yuh haffi pay fi session? Nah, man. Wow. Dem can go voice. That's what Trench Town need, a volunteer studio weh di youth dem can go and voice. Dem charge. And dem nuh fi a charge, 'cause a community, so a charge, dem a charge up deh. Community center, yuh know, so di studio fi di community. A lot a dem a charge, dem charge up dem side deh. Yeah. Yeah, a studio like dat weh can voice di youth dem wid di talent dem, because di youth dem don't have di money to go studio. If a man can have a studio like dat, a man can start come work on yuh talent, yuh know, and push dem out. Otherwise, it hard fi di youth dem to go and find money to go and voice demself. Plus fi go mix and master. Plus fi go publish. Alright, that's how she want let it on. Yeah, yeah. Tall P, everything good? All the time, genius. All the time. Now weh changing that? Now weh yuh a go road? Weh yuh a collect di dough? Yeah, yuh a collect di richness. Yes, yuh gonna collect di millions, mate. When I come out, just give mi half a di million, yeah? Mi nuh want much. Just half a di million. Yes, so how we share feel? A good though. Yeah. One living era. It's one, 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 one. No other. Yes, I. That is it, yuh know. Di wheelchair good. Yeah, man, yeah, man. Boss look like him just a come from foreign style. Cool. Like cucumber. That's how yuh look when yuh don't come out in di sun. It cool. Blessings to everyone. Yes, sir. Yuh hear dat? Alright, so big up yuhself, Nicky. I'm forwarding, isn't it? Remember, just write mi name and Lastic and Plastic up, yuh know? Alright. Like how Teddy Buckshot did a seh, yo, Lastic and Plastic up my road, yeah? Alright, cool. Yeah. That's Gin Gin going on the road, yuh know. So guys, I need to go in the storeroom to get out a wheelchair and get some Pampers to go drop off for the lady, yuh know. I need to go and do that right now. Right, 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 right now. Right now. Well, let me see there. Take a look. Light, yeah. Dead man, she deh fi long fi come out mi, and mi have baby so. Yuh have to do my eyelash. If yuh nuh do my eyelash, I do. Eyelash nuh pretty so. From here, everybody can be safe. Oh, so Gin Gin deh. Weh Esther deh? Esther! Wow, oh my God. Yuh boat is here. Yes, sir. House and land come. House and land. Come on, mi husband, let mi up. Oh, well, come now, Papa. No, yuh. A yuh, mi. Oh, but now. A yuh a di husband. Oh, she a papi? I wash some face. Yeah, man. See there. Thank you. Sorry, yuh a papi now with yuhself. No, man. A young blood a do it. That's right. Yeah, young blood. No bother jealous. Yeah, yeah. Yuh see him a look, him a walk weh a hold him head like him a seh, like him a seh, "Oh my God." See the wife dem. See the wife dem. Oh. No worry yuhself, man. Come in, man. Come, mi general. Come, come. Not because we move in, yuh haffi move out. Eh? Nah, move out. Dem seh room for rent apply within. Yeah. True yuh run out, then mi run in. Alright, alright. Yeah. Yes, mommy, so see it here. Yes, darling. As promised, mi tell yuh seh mi a mek yuh get the wheelchair. You fulfill your promise. Yes. That's right, darling. And I guess this now can help you to move around, right? Yeah. Mi a go a doctor now, mi can. Yeah. Alright. You get some Pampers as well. Yeah. Yeah. And the bedspread. Yeah. You can bring them for him. Carry them for her, carry it for now. You put it on top for you. Yeah. Come out of the way. Your day is done. Yuh seh what, a day is done? Find a new boyfriend. Hey. Yes. Yeah, lock. The old bone, yeah. Oh, Jesus, who could it be but you, Heavenly Father? Thank you, Jesus, for these people who come and support me, Lord. Thank you, Father. May their storeroom may never empty. Jesus, I love you and I love them. Thank you, Lord. God bless you. Thank you very much. God bless you. Listen, your foot rest. I'm pull it out. Pull it out first. Anyway, you can rest your foot on the back of here, so. And you put your foot up there. Yes. It lock, it lock, it nah go move. When yuh ready fi fling mi out the door. Yeah. And it have the seat. Come on, Asu. Come. Where yuh the father? Come. Yeah, it lock. Yeah, you ready fi drive? Yes. Come now, yuh so far. Sure. Yuh done know yuh the one weh always a look out and a watch weh a gwaan. Yeah, man. You know? Yeah, man, thanks, Kino and the rest of the team. Yes. Yeah, man, for donating this wheelchair to Miss Faye. She can get fi come out a morning time and get a little cool breeze. Yes. Look out and see. Yes. Yeah, man. I see feel like she really glad for that. She give thanks to God. I call her and seh, "Kino, come in on your wheelchair, come." Yes. Come like heaven. Yes. Come like heaven come down. So yuh feel a little better now? I sit down outside already, though. Yeah, see that mi, oh God, breeze a blow pon mi in Jesus' precious name, my God. Who could it be but the Heavenly Father? Yes, thank you. Amen. Amen. Thank you, brother. Thank you, my grandson. Yes, mama, man. Yes, thank you. No problem, man. You know, we give thanks for the help. Grand. Yes, I wanna thank Wayne. You know, Wayne is the one that donated the wheelchairs dem. Yes. You know, so soon as him seh him have wheelchairs, mi seh, "All right then, one is there for Faye." You see mi, to put down. So we can thank Wayne for donating the wheelchair for her. I mean, store basket never empty. Thank you very much. And thank you, Mister Wayne or Mass Wayne. Yes. Thank you and God bless you. And may anything you do in life, may it be prosperous. Yes. Thank you all. Oh, Mommy, how yuh stay so far? Esther. Esther, you shut up. Esther, how yuh stay so far? No, we get a phone call. Oh, yeah. Oh, your boyfriend call you. All right. Yes. And she is really happy now. You know, she get the fresh breeze weh she never really get for a long while. Tell you, man, it come like the Lord is so good to me. And we're glad we could help, you know? Oh, move it. Yeah. It's like the chair. Yeah, that's the brake, yeah, so this, that's the brake. After the brake, yeah. Yeah, once you lift it up, yeah, you roll. And this is the That's for the foot stand. Okay. So the foot stand, this is how we use to move the foot or lift it up. And then where the part is. So this is the next brake as well. So. See, this is the brake. Two brakes. When it run down the road. Yeah. And this is the wheel right here. So this is how you use to push yourself. Yeah, like so. Yeah. Okay. So these have to move first. Wait, let me see. I meant to go down this way. All right, come out. Come down. So what the wheelchair run at the back there, so? You have to hold the back. So it nuh fly down. Hold on. All right, well. Yeah. Just time for sugar. So like how Mek she try easy brake herself. Mi still try. Carry it back. Carry it back. Yeah. So that's one brake, and you have the next one over here. So it loose now, right? So this how if yuh want, but through yuh come down hill, yuh nuh haffi use it. So push it forward to brake. Yes. Oh. Just stop at the back here. So the seat belt in there as well. Yuh have seat belt on it. Thank you all. So Esther come through here, so. Where the other piece? With the around there. Bring this through here, so. Oh, okay. So yuh have your seat belt fi put on. Oh my God. Yuh want extend more? So mi won't drop out. Grandson? Yeah. Yuh want extend more. See the next part here where it should be now. Like a car seat. Yuh ready fi me? Yuh ready fi yuh? Alright, it's stuck now. Click. Yuh can turn yuhself, yuh know. Yeah, I know. I know I can turn, yeah. Mind the edge. Yeah. Alright, so yuh put on yuh brake now. Alright. Yeah. So it always better fi yuh go up front way. Yeah, I will just turn from when I come from there or there, I just turn and come instead. So if yuh coming up the hill and yuh feel like seh yuh tired, just push through and just put on the brake. Right. Yuh know, and just push again and put the brake down, yuh know. Yes, darling. God bless you. So when last yuh go around the scheme? Oh, couldn't tell when last I went around dem places. And mi can't walk, but first time mi coulda go round the house and go straight home. Yeah. Come give her a push round the scheme, Jaxie. 'Cause she seh it's been a while she haven't go around. Yeah. That's right. Nobody let her go. Nobody let her go. Which way yuh go? It's been a while. Come on, come on there. Put on your slippers and come. She seh it's been a while she haven't come these sides. Yeah? Yeah, yeah. A lot of years yuh don't come out? Bad man, from mi come from hospital, much years now. And the first year come out? Mi nuh, mi come out, but when mi foot get little bit better, but from mi get this stroke from that side, I know. Yuh don't come out? Oh, yeah, go round. So that's a lot of years ago. Wow. I was 7. 7 years? 5 year mi nuh come out of mi house. 5 years she nuh come out, Esther. Always go to the doctor. Yeah, mi must a go a doctor, and the taxi take mi up down there, so call Harry, seh the taxi see mi and mi. Yeah. Wait, that's a mi daughter. Oh. God have mercy. God bless her heart. My mother. Well, guys, yuh hear that? Like, it's been a while since she literally come around in her own community, like 5, 7 years. She said the only time she come out is when she probably going to the doctors, you know. So she got this wheelchair now where they can push her around, you know, to get the fresh air. Oh, that is like a breath of fresh air, man. Just look. It's like a breath of fresh air. And yuh laugh after mi. Yuh get house and land now. Oh God, mi soon come round yah. Anytime yuh hear mi a call a mi. Yeah. Yuh can come now fi dinner and supper. Yeah. When yuh just call, mi drive mi car come fi it. Yeah. When yuh call the car again, it was the car. Mi grandson woulda seh Lexus. Lexus. So which one yuh have, Lexus or Beamer? Beamer. Beamer. Ah, see mi Beamer here. Hey. Kino. Yeah, see him right there, the white. See him there? Aye, yo. All right. I hope when your day coming up. This is Esther afraid fi cross the river weh yuh seh she coward. Oh. And this is the Rasta Jacks, sir. Yeah, I have Tall P. Over there. And Tall P. But Esther, the lady seh afraid fi cross the river. How long till dem get the evening sun though? Oh Lord, mi never know seh sun a shine round yah so. Oh. So yuh mek sure mi a come fi mi Sunday dinner, yuh know, yuh just call mi seh yuh ready. See there? Dat mi a seh. Dat eat off already. I want to eat off already. I tell you. My Lord. Yes, man, it's good, you know. Well, it's good to be on my lemon. Him disappear. Guys, so we literally in Arnett Gardens. You know, over there you have Charlie Smith School. You know, Charlie Smith right there. So yeah, Trench Town School back. So we literally in Trench Town, but up more in Trench Town. Call it Top Jungle. Ah, yuh call it E Block. E Block. The block that I'm living in. This is, E Block. So 10th Street. So 11th Street. No, so we at 11th Street, yeah. Yeah, between 10. Yeah. And we're coming all the way from 3rd Street. My father, what a long journey. Quick journey, man. So some familiar face to start seeing now. We haven't seen you for a long while outside, eh? Oh, Brighton, dem must have some later with breed go around and so. And the Beamer. Good afternoon. Georgia. Miss Georgia. She's a teacher? Yeah. You used to teach over Trench Town? No. Oh, okay. Oh, she look like a teacher. You look like a teacher? Yeah. The professional. She's a teacher, right? You're a teacher for true? Yeah. See, it can't hide. Can't hide. Saint Aloysius. See? Can't hide. Last time when I go embassy, man, I'm gonna say, "A teacher, come see it." Oh, so you go embassy with the kids dem too? Huh? You go embassy with the kids dem? No, when mi go. No, she said when she go, she want dem just look and say she a teacher, girl. Of course. You won't have a problem. Tired. All right, have a blessed day. All right, then, you too. No, cool, mommy. Oh. Okay, I'm come make me, inna mi limousine come make me. Come through. All right, that is so nice. Yeah. Get her a fresh breeze, you know? Yeah, man. Thanks on her behalf as well. All right. Remember the senior citizen. Yes, miss. Thank you. I'm gonna bring my students to your school. You're gonna send someone to my school? Yeah. No problem. So you are the connect, right? She is the connect. So she the connect, man. So we connect her. Saint Aloysius. Someone there for you? The primary start registration, you know. All right, then, 'cause a lot of kids see me was still about the place. You know, we can try to get them in. The primary start registration. So we can Online. Online. So like when you connect, you have to go online. You can go. No, you still have to go online. Yeah. Then you maybe tell me the name. Okay, you do the math. I see what I can do from there. All right then. But you have to do the process online. All right, no problem. All right, enjoy your day. All right then, thank you. Yeah. Thank you. All right, mi start mi bike, mi truck now. Oh, take it off a brake. You put it on brake now. You're not gonna move. That's off now. Yeah. Okay. So you're ready for drive. Okay. You want to try it? Well, make she try herself, Jackson. Just guide it. Turn it now. Turn. I'll brake that. Yeah, you can turn yourself there. But how fi turn it, I think you have to, yeah. Oh, you turn your body fi turn it? No. Yeah, you turn yourself. But I think you use one of the foot. I don't remember how you steer it. Oh, one foot, like, right? Actually, no, no, I don't remember how you steer it. If I use one of the wheel to push, or push one wheel, let me see. Okay, so push that one now, that one, the right one. Push it, yes. So I saw you. You turn that one, push it like, yeah. So. Whoa. Yeah. So like yuh haffi catch a balance, yuh know? Yeah. Like yuh reverse and this. So yuh getting a exercise. Yeah, all mi hand a exercise. Yeah. I will mek Jax go and push yuh back then. Alright, him a push yuh now. Yuh can tek up yuh hand. Yeah, him go and push yuh. But yuh haffi just, when yuh inna di house, yuh just get a practice, get a hang. Yeah. Mi have one certain thing deh weh wi help. My man, man, husband, sweetheart, my everything. But the most important, always remember the brakes, right? Yeah. When yuh feel like dat go too fast, right, yuh just put the brakes up. Right. Put the brakes forward. Yes, put it forward and then stop. I don't want yuh to run down. No. I don't run down, I go pull over. Yeah. Who, the grandson? Yeah. Him did want to be. And him not a come see mi. Alright, so we give thanks to Wayne. Yuh know, Wayne, big up yuhself. Blessed love to yuh, yuh know. Thank you so much. And yuh know, we have some more wheelchairs coming down as well from the Sunrise team. Yuh know, so we have a lot of wheelchairs at the rehab center, yuh know, there in Florida, yuh know, so we definitely will have some more wheelchairs coming down, yuh know. So we'll get who's suitable for it, yuh know. So we have to give thanks to our extended family, yuh know. Take your time. You must look where you're going as well. And look where you're going, yeah, 'cause you're the driver. Turn. Stay, I forgot about your seat belt if I want this, I should be able to jump out. Yeah. Look where you're going. Yeah. Always hold your brakes, mommy. Yeah. Just push it forward when yuh feel like him a go push off. So push it forward, yeah, and turn. One, go down, down. Come, Papa, come. No, yeah, go right. Don't look down pon the wheel. Turn slowly now, round it, turn it round. Turn it round, turn it round, turn it round. Round it, round it, round it. Round it, turn it. Push it, go now, push it now. Yeah. Can manage. Push it now. Push it, you can't push it. Turn her, Jackson. Watch your foot, Cortez. Watch your foot, watch your foot. Make him turn it for you. Watch your foot, watch your foot, yeah. You can't drive it up. You can't. Put on your brake now, mommy. Handbrake, no? Handbrake, no, mommy. Okay, good to go. Oh, my Lord. Come here, mi see Christmas and Christmas gone already. Yeah. All right then, your mommy. Okay, darling. Have a nice Yeah, man, have a wonderful time. And the rest of the staff. Yeah, the team, the dream team. Dream team, one team. All right. All right, then. Dream team. Yeah. One team. Yeah, man, give thanks, yeah? Okay. Oh, Pops, him gone hide. Oh, no. We bring back your wife, you know? Yeah, yeah, all right. Mi nuh tek her away for too long, so yuh nuh have to worry yourself. So big up, yeah? Yeah, man, good, good. Thanks very much, eh. All right, then, cool. So the wheelchair, you know, for the seat belt, now, you know, just like car seat belt. You press the red button. Yeah, push the red button and fly, yeah. So the red button, they're right in the center there, so. Yeah. You know? So like in a car? Yeah, just like car. Yeah, man. Just like, yeah. Yeah. Come look pon di quarters, come. Come, yuh come. Ah, him a go sugar. Ah, yeah, di inspector, come on, come. Him a go sugar right round di block. Yuh see belt twist, fix di belt. No, di belt twist, eh? So him a go be, so him need him license. Push it in till it click. Push it down, eh? Push it down, Quartez. Till it click. Yuh push it deh. It click? No. No, no push it. Let him push it. Yeah, pull it. Papi, yuh never push it in. Yeah. A show a long time, no? Yeah. Yeah, man. Yes. Alright then, take care, yeah? Squeeze it down, yeah. Yeah. Squeeze di red fi it come out. Yeah, man, yeah, man. Mi see it. Yeah, di red part. And yeah, just press it and it open. Yeah, it open, yeah. Alright. Yeah. Yes, Quartez, yuh get yuh desire now. Yeah. Mommy, so this is your main priority, right? Yeah, this one. Di brake. Yeah, man, yeah, man. Up, down. Yeah, yeah. Going down and going like so, mi mek sure. Yeah. Too fast. Yeah. Yeah. And that, yes. And it lock. Yuh can't move. So mek sure when dem a play wid yuh, dem don't ease it off. No. So dem a push yuh off, right? Dem a push mi off. Okay. And mek sure yuh have on yuh seat belt. Oh Lord, come well buckled. Yes. Extend enough already, right, Esther? Yeah. Yes. It that little thing can go back. Oh, yuh have more extension. Yeah, yeah, yeah. Alright then, come in. Alright, take care. Yeah, man, thanks. Yeah, man. Alright then, bless. Yeah, man, bless yuhself, man. Yeah, man. And thanks, Wayne, again for doing it. Yeah, man, Wayne. Yeah, man. Yeah, man. Many, many thanks. Alright. Can't thanks enough. But may the good Lord bless and keep you all. Yeah. All the member and staff. Yes. And whosoever sent, Wayne. May the Lord. His name is Wayne. Wayne, I thank you very much. This is coming from Miss Faye. The lady for the wheelchair, she sit in it now, and I thank you. And may God ever bless you, and may your storeroom may never empty in life. Thank you. God bless you all. Alright then. Thank you. Big up yuh, mi general. So yuh can thank Wayne as well. Yeah, man. Thanks very much for my wife, Wayne. Very good. Alright then. Yes. Thanks. Yeah. Alright then. What did you say? Thanks. Yeah, man, Wayne. So big up yuhself, yeah? We give thanks. Yuh waan seh thanks too? Yes, yes. Yuh waan seh thanks? Yeah. Thanks to Grandma. Seh thank you, Wayne. Thank you, Wayne. For Grandma wheelchair. Ah, right. Right. Yeah. Everybody. Alright then, so we give thanks, so big up yuhself, Wayne, yuh know, we thank yuh so much, yuh know, for that wheelchair as well, too. Yuh done know everything go all out, big up yuhself, yuh know. Corey Eats, School of Runnings, yuh know, the whole extended family, Angela, the Sunrise team, each and every one of our extended family, we thank unu so much for all the blessings and everything that you do. Nikki Pink, big up yuhself every time, Nikki Pink, yuh know. Nikki Pink, she never leave us out no time at all. So, blessings to all, blessings to all. G one T. Yes. Alright then, yeah? Yeah, man. Take care. Thanks again. Yeah, man. Yeah, mek dat one a stay till we come back. That's 2nd Street. Give Jinjin a pack a Pampers deh. Oh, yeah? Yeah. Yeah. Seh what? Man, yo. Man, yo, Jinjin. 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 Yeah. Oh. Hello. Hi. Respect mi, Jonah. Anytime, man. Yeah. Weh di foot dem? Cause yuh nah go. Where? I want to talk to you today. Gotcha. And put dem pon di next wheelchair. Alright, everything good. Yeah, man, bro. Cut di millions. Two circle for my one, yeah? Yeah, yeah, bro. Yeah, yeah, bro. Alright, thing good otherwise. Yeah, man, good otherwise, thing. Yeah, bug team Liverpool. You know, guys, a bug Liverpool him support, you know, but no, thing good already. Look, Liverpool. Yeah, man, Liverpool. Yeah. Put that right at di door deh, so, for di bag deh, please. Come here, come on now. Yeah. Alright, go. Oh, 3rd Street, one stop, bus stop, baby. Rich kid, money inna di bag. Tampa, wah gwaan? A weh him deh? Oh, Tampa, wi use him, him collect di bill. Tampa have him bill over deh, yuh know, baby. Easy now, easy now, youth. It's a Tampa, yeah, lay wid him. Can't play wid Tampa, yuh know. Di Tampa a veteran in di building. Look, di Tampa. Di Tampa, yuh know, yuh a veteran in di building, though. Yeah, man, yeah. Cool, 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 cool. $1,000 a bag right here. No, no, 2,000, 2,000, right? Dollar. Ah, cool. Jamaican dollar. Oh, cool, rich. Things a gwaan, man. Yuh know. Five bag a coal and wi nuh done yet. And yuh done yet? Jeez! So one, two, three, four, five, six. Yeah, see, yuh see dat? A 12 bag dat already. And plus dem deh in deh so. Jeez! Tampa about 30 grand dis. More than 30 grand, oh. How yuh mean, Tampa? Yuh see? And tomorrow morning mi a draw. Mi a call di next man fi gi mi auntie deh. Seh mi a gi him 2 grand, man seh him nah block up himself. So Tampa, oh, yuh know, yuh nuh encourage di youth dem fi come and try and burn coal? A whole heap a time mi tell dem dat. A one man mi can come and dis man mi learn fi build handcart, dis man yah. Yeah. No man nah come a bout. Dem afraid a di dust and di blacking up. Joke ting, I know seh yuh and dem ting yah look yah. 'Cause if dem get all five bag a coal now, 10 grand fi dem easy, yuh know. 10 grand dat time, mi gi mi family, mi gi mi top mi family nine already. Out a, yeah, mi a draw tomorrow again. And by a Friday, man, mi a pack back coal skin again. Yeah. Yeah, man. Di youth dem need fi come tek a page out a yuh book and know seh. Dem nah tek no, all when mi a pay dem cash. Dem afraid a di fire heat and dem afraid a sun and dem. Last time mi call a man down deh, di man come down deh, and when him come down deh, di first ting di man build a spliff. Mi seh, fire, fire, yuh cyaan go inna di heat and all dis ting fi ganja. Di man seh, oh, mi haffi smoke it. Him seh him want a special, mi gi him a special. Mi gi di man a special burn and now mi pick up five bag and him nuh pick up one yet. Ah, see mi, see mi. If yuh gi man a bucket, I seh, yuh seh yuh get di bucket. Yuh full di bucket fast and full di bag. A 3.5 bucket throw inna one a dem bag yah. Yeah. And man tek a one, one. And mi do five bag, di man nuh do one yet. A joke. Dem nuh want anything, man. As I, mi tell dem seh, a man want to call him up and mek money. 48 mi down deh too, yuh know. And mi tek a, mi run out a cash and mi see a man a pass seh, yo, buy a water come in, man seh, what mi do wid my coal money? I pretty know seh I got, mi got fi tek up some money, man, I go down a bush. And mi just step out a di bar, and mi step by man, di bar man seh, ah, what yuh want? Seh, a bottle a water, one bottle a water, and a one Malta, and gi mi drink and well. Alright then, Thumper. Yeah, man. Keep doing the right thing, huh? Yeah. Yeah. Yuh see, Thumper sell coal and di youths dem fraid fi go do some hustling and sell coal. It gone to $2,000 a bag now, yuh know. $2,000 fi one bag a coal. Yeah. Yeah, coal, it's not cheap, so a good business dat then. What you rolling now? So it's a good business and di youths dem, yuh see. Thumper try fi teach dem how to fish. Thumper try fi teach dem how to fish. Dem don't want know how to fish. Yuh know? Yo. Oh, there's a fix up nice. Punch a do a good job. Yeah, Scanner, Steve, African fi show yuh, man. Scanner. Yeah. All the best. Wah gwaan? Scanner relax, a watching TV. Yeah, man. Mister Jackson. Yes. All the best. Right, huh? That's right. Yeah, yeah. Police kick back. Yeah. What yuh watching? African show. An African show dat? No. No, little people, big world. I bring a bag here for you. Yeah, thanks. From Nurse Jackie. Yeah. Yuh know di nurse never leave yuh out. That is from Nurse Jackie. Yeah. Maybe. Respect. You know, it could Nurse Jackie, thank you. And thank you for your delivery. Yeah. Yeah. Philip over there? Yeah. Alright then, so yuh have a bag for Philip as well too. So yuh good otherwise, right? Yeah. Alright, go and watch what yuh show. Yuh nah drink di roots dem, man. Wah gwaan? Yeah, man. Yuh see Snagga di other day? Snagga Puss. Him tell mi. Yeah. I should go with Michelle. I'm love the thing of his face, you know? Yeah, yeah. Yeah. Alright then, yeah? Yeah. Take it easy. Yeah, small fire. Eh? Small. Baby, and he asked me advice, like, hey, what did you do? You know, how did you handle it? Alright then, cool. Philip! Oh, Philip a sweep. Philip, yuh see, a sweep up di yard. A bag deh for yuh from Nurse Jackie from di USA. Send dat bag for yuh. So yuh can tell Nurse Jackie thank yuh. Thank yuh, Nurse Jackie. May di good, good Lord bless and keep and take care of yuh. And mek yuh food basket never empty. In Jesus' name. Yeah, man. Yeah, man. So yuh shape up. Looking fresh. Looking fresh, man. Yeah, man. Cut off, yuh know? Yeah, yeah. Too enough. Oh, yes, get off. Yeah. Right, man. So yuh know yuh a go sweep. See yuh, help yuhself, man. Couldn't do it one time. No, no, mi a do it. Okay. That's good. Alright then, yeah? Yeah, man, respect, yes. Yeah, man, bless up. And this, look at. God bless yuh too, yes, sir. Yeah, man. God bless yuh, 'cause yuh mek it possible. Yuh. God bless yuh. And ever keep and guide and protect yuh. Thank yuh, man. Man, respect, yes, sir. Same to yuh, yeah? God bless yuh as well, too. Yeah. And I wish yuh a speedy recovery, right? Yeah, man. Alright. Yeah, come on, come on. Yeah, man. Come see yuh sweep now. Today, out here, I was full up a pot and sneeze. And then mi see, mi drip drop. When yuh sneeze, a drop? Yeah. Eh. And mi tell seh mi sneeze and go down and come back up, come back up upon myself. By yourself? Yeah, mi alone, yeah. Okay. But that's good though. Yeah, man, respect, yes, sir. Alright then. Alright, take care, yeah? Yuh want something as well? Yeah? Yuh want this try? Yeah, yeah. Now in international sports, Yeah, man. Has become the first female cricketer banned. Alright, guys, so, yeah, man, so we give thanks to Nurse Jackie. You know, we thank you so much. You know, but him seh whenever him sneeze, him drop. But maybe true him nuh balance. And when yuh sneeze, it kinda put up a likkle pressure, maybe. That's the reason why, you know. But I don't know about that part. Yeah, man, so we a buy Shanette and everything. Yana, alright then, take it easy, yeah? Yeah. Alright. Yeah, man. Scan them. Yeah, guys, so, yeah, man, so you know the thing goes already, guys. So we have to continue on our journey, you know, and continue doing the work because we cannot stop and everything, you know, so. Father fi di year! Father fi di year! Shine. Oh. Yeah. Hello. How you doing? I'm fine. I'm fine. Yes. You exhaust? Yes, exhausted from school. What happened at school today? School's unfair. It's unfair. I did all of the work and my book didn't been marked. Is it? Why? We did language arts and was a lot of work on language arts. There are about 300 works. 300 works? And in science, we had to learn about our ears, our eyes, our nose, our mouth, and also about our head. Wow. Stressing you out? Yes, and in maths, maths was good. I like maths. You like the maths? Yes, and I love drama. Okay. Well, at least, don't worry. Don't worry, man. You will get over it, right? You will get used to it. You're gonna get used to it. Father fi di year. Yeah, man, I respect you. Everything is good. So far, you know? Yeah, man. Happy New Year. Same to you and everybody, you know? Yes, I. Yes, I. Yeah, man. And everybody. Yes. I bring a big bag here. Yes, said Shanette. I don't remember who said that. In a barrel, I don't remember who put this in the barrel. Which name? But from dem seeing the bag, dem know demself. It's one of from our extended family. And it's either from Radar, our love, or it's from Angela, or it's from someone, you know, or it's from Nurse Jackie. No, it's not from Nurse Jackie, but it's from someone though. Why so, anonymous? It's one our extended family. Yeah, you can't call them anonymous. No, they know themselves still, you know. Well, give thanks, isn't it? For the New Year's gift. Yeah. Then, so, glad for the accommodation and, you know, yeah, appreciate what you done still, isn't it? Yeah. So, yeah, love it still, isn't it? Yes, sir. It's like a plenty of things. A lot of stuff, so you know. Yeah. A lot of stuff in there. So it's got the name written on it, Shanette. And this writing look like, yeah, the bag inside says Shanette and sister. So there's a next bag inside, right? Let me see if the next bag inside have a name. Esther, put me in. Let me see. I would love to get the name. You work at my store, right? Yeah, man. We know by now when our love watching, him probably comment in the comment section and saying who is it from. That have a name pon it? No, it says Shanette and sister. It says Shanette plus sister. Yeah. Is that mine? Yeah, so it's for you and your sisters. And these are the same thing, right? Okay. So one says Shanette and sister, and this big bag is Shanette. So, well, you know, it's from our extended family. They do it from them heart. Yeah. You know, it's not for the name. So yes, I love them from my heart, you see? Yeah. Because I appreciate everything what I see, you see me? And continue to do it, you see? Yeah. Because it's a good deal and it's a good plan, you see? Yes, sir. We love to wear Tino. You see? Help me out. Yeah. You see me? And him deh deh fi mi all the way. You see, from day one. A matter of fact, from day zero, him deh. You see? From the start. Yeah, man, from day zero. And see how you know. Yes. See me? Yes. Well, mi a tell, mi heart goes out for all of the donors dem and we love to see it. You see me? Yes, man. People dem progressive and know seh, boy, yeah, need help and, yeah, we love that. Yeah, man. Yeah. I will not thanks for mi guest, you see? Yes. Appreciate it. Very, very good. All right. See me? All right. So Shanette, you wanna thank the extended family, thank them for your bag? Yeah, thank you very much. I hope this big bag carries you well to this family and your family. If you don't have a family, it's still okay. You're still having love. Yeah. Thank you very, very much for this donate. And one thing. All right then, Miss Big Woman. All right then, thank you so much, right? Respect and love, you see? Yes, I. Love and respect from everyone, you see? Every time, every time. Yeah, man. So we wanna give thanks to our extended family, you know, that sent the bag. So I don't remember who sent it, but I know you're watching, so I know you know the bag, what the bag look like, and the one that said Shanette plus sis, you know yourself. So R Love, if you're watching, please, if it's you or whosoever, please help me remind me, because R Love was packing the bag, so he know what's going on, you know. So we give thanks to you, guys. Blessed love, I will thank you so much for the support and the need of inside of Trench Town. So you know the journey continues, yeah, man. So big up yourself, see me. So the journey continues, it never stops. Never, never stops. Right, Esther? Right. Esther bumming ball, you know. So, yeah, man. Yeah, man. Yeah. So we give thanks. So, yes, guys. So, you know, thing goes already. So, we're gonna take on back the journey, see me? 'Cause it never, never stops. Never stop. And Worship just arrived from work. No shirt as usual, you know. Where you want catch pigeon? Yeah, man, a ball with, you know. Ball plate, you know. Like a plate, you see mi a seh? So we gonna put him on your plate? No, but just a get a next one to put in a coop with him, you know. Yeah, man, 'cause ball plate dem, you know, so dem pretty, ball with them, you know. Yeah. They up on the ground, man. Yeah. I say, you know. Always without shirt. Yeah, 'cause mi just come in so we can hold a beard and feel up, you know. Yeah, man. Dynamite. Work a while ago. Yeah. Yeah, man. All right then. So what, man, genius, man? All right, cool. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.